iyo korosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chechi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati gwikari guri iria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyoeranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyoere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na
Obotuko bwa kabere omutienyo gatano na gatatu mwaka bw'ekiri 2025 bwairire buya mwanchwa omurigereria bwegetasini kya Getembe ekene kyonga weekend chinsa ibira senchira ere yowekerano cyangwa wa Catherine Nyabuga Veni Nyaboke nere tokwatirana nere osenera kongonya cross umunuri wimanyiriro makwis kurusudi akabenera kwaneke buna chibicha na Mario Gingo ikirachira senchira ere yowekerano karanso ike obena intugoika mwero tokomanye gatiari abereka gwateka ase ubo asiri tukoria ringeri tamba wasabali kwetu batara na kubika chikambi cyabo chinsemo akora imenesco yorogongoro gusina gutwariganiria igatiaria inche amone timu ya nene togo cyo kumanya Facebook inyara no tore buna Getembe TV na boigo ensemere ya YouTube no tore buna Getembe TV genda kubwatya ose kaba 9 gwika omwero. Na togo chaka nigo engana yogo kumya gosebo ego eyamaseko ego tuchakira ekionga chinsa ibere weekend obotuko biga senchira ere yogo kreniga basai babere babekirwe byara sabe ko byara yemagega yogo kagira kuiba chimboli aya nigo abeteka korekana chinse mocha etono ego toko igorera ime ya Kenya ase abasabu babete bakora chimboli echo oika ase echiro ya mugonga na gochione korende nigo omukia bw'abanyanyi boba menyi bensemeyo obete gogokora musako gose kobalia abasabu konye baonire chiyo jimbori cha sechiro ya mugonga na bakaira chibese cyogo chaka gochesa korondo gose amacha yepul chimbori echo nigo chiabete chikobwato na kuiranirwa omonyene ase abantu bagikire ebikora bunebyo omuriketo Gilbert Code no robotira senchira ekobwatia igaiga na se kenyogia etono ase sublocation ya Igorera ime yensemo ya Kenya ase twanyora abasaba bayiga na abantu bekenyero babanyara ko bakorobekana tari asokorobekana gwakende korende na asokorobekanira abayibi bechimbori banyara ko bakobe kubyara n'abanyakenyero abayiga waingia huko vile mlianza mpaka mweka ni gotebekana nga abasai babire mbanyarko bakubwatwa gwetera no bwibi bwechimbori nabo igo batatu ko bakwiba kurwa sensemo ya Igorera bagachira guika echiro bagachionia na gocha gwake robote a sensemo yetono kubwatikana nabo nyene abo igo bamenyi benseme yigani go batebire nge bikorwa byo bwibi nabo igo obokorekanu obonge banyako wo gotoka senseme yiga omusingiri ngo nyako bagokurwa asobwa kibwo boche bugwa kwa sensemo yetono obocho buyigani go botebekana gutenenwa no mwalimu oyomo oyo manyikande n'abamenyi benseme yo egetambukiro banyako bago kuira go kigusiryo bocho uwo banyako bogusinyana wetera no kubaterana kwaye amona basigari ba Kenya ono obocho bubukuna kwa ase sublocation yito Igorera ase chiro ya tono bwara chandira abana mu especially abana abaguru kugichensi aba bageho jagera myaka 25 wo chance abana abayigire bono rero bakari gusubira chimboli cy'abantu chingoko cy'abantu bona chimboli gitwa bwa taibere abana bayigo bagisubira Jumapili bakaira mugonga bagachionia na endo bomayene nabo batibitisire nga o chibese je bagera bwachega abo mwalimu chabeti umwega umwalimu oyo no mwalimu gwe secondary asomete buya akakore school eserikali ekamwegas kwana gento ke kutosinyanke linga erega asomete akakore school nki abana baroba gotigera ji school baira neboye banse gwako boche baonyo boche singeli bunane chiagero boche chiaere chimboli jiwono jire singeli 16 lakini cyose binawajerera dagwa soboche boni ga bamenye benseme yigani bo arire ire go chukurwanyo bocho boyiga asentere nkongu nabo yogosiria ebintu byanya ko bikorero bo ibikukina sensemo ya Kenya ne ginsemo chiyeta ine narori daga konegeta abana bakesana bakoiba chimboli na inda abana bayiga bange batigerete form 1 form 2 so naja batabange ngakinere tu ajete baka Kenya tokarwe birero byeito kuna bana community tukataye modisi yae anje atokonya lingane liga abo chembole buwa kutona gwe kamali abana basarekeiro nabo bakonie bintu bitu bayira so naja batanga kyo mubungo itokoro kunga Obadia bwana Simba
tubwate si abana babe kunyane gitibete basoma toje kukobanyaka gojumoto motukari mambe abana atoko batigaiga into toja kuumia ninto baja goitabune bibago nyomba iba baja gutumisa abana baiga bakongeru obokibago bosire security etokere nkongwa sekunyarugeite amaruasire inyasoresire line turakonya kama tukamama bona butura boli abana inchi tubwaterane pamoja na serikali nonya serikali yatemire kuna bona juzi moisonde modisi nacho nabadio nabaza chief neji chief bagasalio bacho ngasiri taigwete noje basianda tugutwekera bona nkori gitore nande kepindi ekera nkori gitore nande juzi ende bagatole ngo mwalimu otigira mangana agenda tokora egera abana abona bachagira oso abweli nigo baganda tusubara chimbuli cyabandi buneje cyasubara tukurubweli ono ntoko mayanga kera abe lakini rende ntwegene tenga kene kege gosinyumwa na inchi ubusaba kwa bonkurianga eserikali gweterase egetuo ky'abanyanyimbo gya Kenya nabo yigo abatuki gweterase ibirengo byabo banyako bakumanyanki kegenderete gwetera no bwaki obocho bwa senseme iyo no gusira kwa obocho bwonki koranya ko bagokonya gwetera ibirengo byobo kebago nabo yigo bibanyako bwokina kurwa senseme iyo ya Kenya Ngori boterega Tembe TV kurwa sensemo yetono igorera Kenya account ya Kisia Malitanente Gilbert Kobi Aba MCA be county ya Nyamira nigo babuli komorekera amagendro ayo akoenekiwa county ya Nyamira buninchire ya moyo koenekia osekoenekia buna county ya Nyamira nkomesere ase amagendro ayangorengana no moseneta bwi county ya Nyamira omoske Erkio Kongo Mogeni oyo yakwana yiga ase kanisa ya Biego igotoke wodi ya Kiabo Nyoru ebungi ya Burabu county ya Nyamira ayani gago chama gagaye chibesa chigotomwa ocha ase county yo ya Nyamira nimono choko ene kya magendro komento kubatrana no ose aye ko segete ngani yo no moske Vincent Penecha orio rieira yogocha kobwatesia omoske omogeni kwene kya buna account ya Nyamira ngokorere obokurumi ase boyigo baragire kiara gocha saba gusibari abatari kubwatesia matyange oyore neganga yokorigia ekirogo kyoboraibwensi Aba MCA be county ya Nyamira baburiwe kumurika amagenderero ayo agwikiraniwa na serikali ye county eyo aso kwenekya ubutumeki obuya bwekibesa eryo komesia Nyamira homo senator onyamira Erkio Kongo Mogeni nere oburirie aba MCA abaiga anene maiga yekibesa ekyo kigocha ase county ya Nyamira komentwa kiria kya magenderero konyoro mogaba no budget diri ebintu biaye njendara banga komenta kibese konyoro rosirie budget yaye igongo sabo moye msiye gaki kero moko bange budget na ende bese enale tatagoja kuchenjia magenderero monye sukia mwanja gaba nanye sukie na ende jiko bagoreka jiko abanero ngoli mwanja ayo gaki konyoro tabagetie chero ngoli na ende jijane jiko begojo njenda gete jibe kwera emese usasa ta machine gata kero ko kwesenya gitari kabe Kukwana ase kanisa yegi Adventista ya Biego omoske Thomas Vincent Penecha aria eirabna mbachie koenderera kubwatirana no moseneta oyo aso kwenekia ebikorwa byobokurumi Nyamira ngoikabire omoerio ntoli gochikomogia asengencho ebinto seneta unago te no mumaene ebigocha biasirira ndega ntobe togo kwa mangana unaba MCA because na ya tokoa egere binte bikwala eltire byonse bikolega sibuya Omo MCA oyoboigo nakwanira emeroberio county ya Bekire ase okwagacha epara yerami ekurwa ya center egosoka Nyangoso. We had put 50 million ya Kuriaya Center which Nyamira Nyangoso no Kanyabite 50 million achisa ile koro se para yerami una ya rosuiga 1 kilometer ase budget kwenye tuwatangaza 250 million chale korosi another 4 kilometers uja grasi ya tigere tuwe baka Nyangoso 8 kilometers na Guru Nyangoso baka Nyabite igera another kilometer 4 kilometers alafu kura ngoto menta yarenge egere toro nende another 1 kilometer toro nere ito stand as township Yanse moyende ni gomoske Erkio Kongo amochirie habarai baria bagenderete kongsa obomo bomogusi maiga ase ogutabwatisia Fred Matiangi ase ganga yaye yokoria hekerogo kyoborai bwense kumweshimiro gurugu ja Fred Nyakundi pekera ku county ya Kisio cha gotenga tane koibwa nga Matiangi ko boriale o president Matiangi ta ga tengo boriale o president naende muwaka bagayo ino kuru Nyamira senator Noali
mujumbe wa Sero noali, mujumbe wa North Mugirango noali, huyo Kitutu noali, iwonga ntundu weka rasta bange. Tigatorige bintu baraiba kukwana, watabia bantu ngabono nkobekora bandegare. Ubaire baka State House. Nga mochi kwa watabiruto ngatuakani matianga uri president. Enero bayo mugusiwani. Itali. Kingaki echecho oboririe abarai abo bare ase serikali korwa gusi bibaga yokona koba ase serikali bosa mbuya bakwane nerio gerimo okora ogokonga kwobogima anene asa masomo ya university naboigo omoroberio bobobwenia usha engana ya beire gekubawunereria baria bokonyora ogoke moko gende ese bintu ibareta mu mitandao woko bata watenga no mwako mogi kona akibio mbura twara ko atwensi bino ko mugeni yankoga Steve ateba umugwemerere totega bichenjuwe bira nali eso uru abitigete uru atutigete tu wakana 100 one kerege ndokere 500 kyara botokonya twari wali ngiruta we chenjeri kebanga no mwako mugimba gaki usaba no mbengo gamba muri woko batage ko jeri bunane 200 mochi bwata mwoge mwoge no chibwata Hingo ripota Getembe korwase kanisa eyeiga ya Adventista ya Biego eyegotoka mewode ya Kiabanyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira Njefa Tigad Gesemba Mwemsewe wodi ya Masige West ojibo igoro mokonye bomonogeri bunge ya county ya Kisii Moske Jacob Bagaka ni garuro kobolia gochia ase kiombe kiobo chori ni chimbe kia Independent and Electoral Boundaries Commission IEBC kobagana ebunge ya Bobasi korangana nere Bagaka ebunge yunigo erenene mono na nigo ekiombe kyo kiganire kokoro mokia na kuboyo koimoki getambokero ekiobo sibo bochori obonene bo mwaka bwechiri bubere 25 Bagaka nigo ayakwana yega imeye wodi ya Sameta mokwerero ebungi ya Bobasi county ya Kisii ase omoyega wa Masabo gose koigora chikambi chikanisa ye SDA tete ko request ya bantu baito ai mwanta imbo basi mordebo momanya tenga Kenya ngima constituency na pe ko Bobasi wati ward 9 Omo MCA wodi ya Masige West Moske Jacob Bagaka nigaboli kiombe ya IEBC kone kyabona ebunge ya Bobasi ngo baganwere na ko baje bunge ibere ase constitution ya Kenya article 87 egoteba richiko elirikirenga article 87 nga okurigere kweme baga uso watu wechimbebe ekora kolekane ase miaka 8 wika 12 ritkoria moiso IEBC ya Kenya ya atete chimbebe ya atete 2012 mwegule 2012 oise komenta bono ya ikire miaka 13 esa chimbebe chialigeretiwe Kaukwana asinse mocha Bobasi Bagaka oyibo igore omokonyi po speaker we county ya Kisii nigamenta buna yonere nchira yoka yokwenyorera ebirengo bibwendete na biseine bya magendero ase bamenyibe bunge yo Bobasi neyemo yechi constituency tichatekere gwatanano igonga twarikire petition asenge njoko boli IEBC yabata formed ngamana yowata chimbebe igatakire ko 2024 but because IEBC yari ngororo bono baruru kuboligwa ngabate Bobasi gekogere bwati chigoti 8 nali abantu baitu baranyole bitoki bigoisana ekerto kubaga e budget ku Nairobi igekubago yake constituency Bobasi to bwati chigoti 8 umachoga chache bwati 3 toma kwa uchi basa chiranga no chamangando nabo ogaki Go Moske Bagaka nigabolia wananchi kumubwatisia ase ogosira iganga amonekerenge kyogyo kobagana kwe bunge yo agekogera ikigyokana kigeraene kibuna ebunge yo nganyorerere chibesa chisaine cha magenderero mo wanja ngakera tebe ebaganu ngane muto bwatesi egere baganu abantu babasyachega abantu basameta mukwerero nabali babo itangale babwata negocha na nje Masige West Masige East na gochiga linya chekiroro tobamo nalira nyarekane amagendera ikira abantu baito ase ensemo yaye mokonyi mu gavana we county ya Kisii Omoske Elijah Obebo nigamenta buna emirimo negendete gukoreka ase county ya Kisii na amange na chigo ikiraniwa mugambi bobe na ari mo kodegasi mo kodere mugambi echeche mugambi bosikwe uno mwana uri ataba ko revenue bintumbu yabire uso uchipara kiri biya maga chiabeire na bitigarte bisini ninko yarabire
babirabo nigo bari kwananywa ate chinsemo cyabo basi ase omega bugochakia ebigutu bye kanisa yegi Adventista. Aaron Ototo, Nyaingiri, Getembe TV. Director w'Etsemi ase sub-county ya Nyamata Jackson ni garuro kubole gocha saba bwatani kure sector y'Etsemi gotarira chiskuru eri korotota na goitona keria kigendrete ase chiskuru asensemo yende mu principal w'eskuru ya Mubambame asereta Meshak Nyakeriga ni gonero osenigo ainekire abayiboli nabo igo ababwatani b'Etsemi buna aboroki wabande ni go bainekire ebyego birebye kerengo keigoro anena mono ase omorobero OCBE. Kulingana na mtaala wa elimu pia wa CPE nasema ya kwamba siku hii imekuwa lazima katika shule yetu kwa sababu wasikadau mbalimbali tulipoketi chini tukaona ni vema tuweze kuwapatia watoto wetu nafasi ya kukuza talanta zao. Leo hii hakika imekuwa siku kuu. Wanafunzi wameonyesha talanta mbalimbali kulingana na mwongozo ambao wamepewa na walimu wao na pia na wazazi ambao waliwaongoza pia kutoka nyumbani, kwa sababu tumeona hata watoto wengine wadogo ambao wamejaribu kujua nyimbo za utamaduni wetu. Jambo ambalo ningesema ni kwamba tuweze kutafuta njia nzuri kabisa ya kuweza kuhifadhi mambo ya zamani, tamaduni zetu, kwa sababu kama jamii ya Umugusi sana sana tunaona ya kwamba watoto wetu wengi hata wale ambao wanamaliza kutoka vyuo vikuu mambo kama haya yamekuwa ni changamoto, hawayaelewi. Tunapata ya kwamba Mwafrika kwa kawaida tunaambiwa ya kwamba Mwajamila ni mtumwa, na hakika tumeona ya kwamba kama tutafuta njia nzuri zaidi kama Waafrika, kama nchi yetu ya Kenya, kama Wakisii kwa jumla, viongozi mbalimbali, tuweze kutafuta njia ya kuweza kutunza hizo itikadi na mila zetu ambazo zimeweka misingi yetu na zinakuza watoto wetu. Kwa hivyo kwa jumla tumeona talanta zikiweza kupeleka shule yetu katika kiwango kingine. Start growing from that age. How I wish you'll be able to nurture that young talent so that become or give him a life in future. During education day or like this, parents get valuable opportunity to connect with the school, understand their children's learning environment better, and get to understand how best they can be involved in supporting the education process of their children. It is important to note that by parents coming to school from home, they strengthen the partnership between home and school. Now you are brought home to school. We are also giving you school you take back home. That partnership is so vital. Mwancho muregereria tokogenda ase mutumuko mokemi studio kuri studio yakabiri togo chikogenda ase chituka toskare ngura na tore ase ntunda yakabiri yekyonga weekend chinsaibere anena mono tochigoso ase nsemere ase asa nkomanye buna narariari atekere koro ensemeyo. Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yetu nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kende kensi uragania bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo
au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga watati profile net gauges au unabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated asibigo babwata boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati aliaye chigage emeronge bire na isaro na isato mbabwata tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucyo y'ubusongo iyo irangene neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakeresi bigwetera se namba cyabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bari kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogusira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikumpani au abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boyko abonchereria ipotani na Wakenya pamoja sako iyo nyore obukureri ubuya ase kinse muna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kelie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asungu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga umosio wa Kenya pamoja sako. Sako ya Wakenya pamoja ni sake ya kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko wakira bia isoko chora Wakenya pamoja sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikumi na inya chire within usi wana intu torono konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese batara join please njubwango mo join tukini esako yito bagusi yito esa magendo Wakenya pamoja you our concern.
Mwanche murigerera karibu sana ase tunda ya kabiri. Hoyo kabiri umunache bino monene David Maraga niga mochire mirobiro ya serikali agendrete kora emirobiro ya empowerment. Maraga niga tebiri chibesa serikali gotumeka ase mirobiro yo nechiyo bokurumi na kuboria serikali ete kungaina abakenya na ribagari aye akorera abakenya amagendero kuna bajya badirete ira chinga kichiria chi campaign. Maraga oyore niga ngayo kurigia ekirokyo boraibense asobo chori buri nigo atebire gose nigaine kiremna nikera arache gochoro buno muraibense nigo arache kubwata richi koriense ya Kenya na nse mote yo yense erache koremara. Mimi najua wa Kenya na zaidi sana wenzetu hapa nyinyi wa Kikuyu na watu wa upande wa Mlima. Nyinyi ni watu ambao munajitegemea, munajipigania nyinyi wenyewe. Ndio sababu mimi nasema hii mambo mnaambiwa ati empowerment ni ya nini? Mnataka kupeanwa ati unaletewa shilingi 1000. Hiyo unapewa itakuchukua siku ngapi? Kwanza jiulize hivi, imetoka wapi? Hiyo ni mali yenu mmeibiwa. Sasa mnaanza kuambiwa ati mnapewa empowerment ndio wala ambao wameiba waletea ndio waonekane ndio wako na maslahi yenu. Wacha, hakuna kitu kama hiyo. Kitu mimi najua ni kwamba Wakenya kitu wanataka serikali ifanye upande yake, iwawache wajipiganie na tutaendelea vizuri sana. Kwa hivyo tunataka, mimi nikasema nisimame nifanye mambo matatu vile mheshimiwa Neta amesema, mambo matatu. Reset the constitution. Hiyo ni kusema turudi kwa katiba yetu. Hatuna haja ya kutengeneza katiba nyingine. Hatuna haja ya kutengeneza ati sheria. Kenya iko na sheria timamu. Ile ambao haifanyiki ni kuitekeleza. Ile ambayo ifanyiki ni kuitekeleza. Tunataka kureset, yani kurudi pahali katiba inataka tuwe. Kurudi huko ni kusema nini? Kila mtu afuate sheria. Alafu kila mtu akifuata sheria, hautasikia mtu mkubwa. Hautasikia ati huyu ni mkubwa. Ikifuata kama ni sheria, kama ni polisi ambao wako kwa barabarani, kitu wanafanya kama umeendesha gari mbaya wanakupeleka kotini. Hiyo mambo inaendelea hivyo. Iko shule kama ngapi? Iko shule zinapewa Mokonyo muraibense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo akwanire umurubiri bugosira amasomo ase University gukwana kurwara Laikipia East chinga kichi umurubiri wa empowerment. Kindiki nigo akwanire oke which fees ase University ase ekerengo kemerongo ene iguru yemia ase gatie chikosi ase budget yechi loni anemona ase kiombe kirigio kwenda na help nigo budget ya mento kura chishiringi chibilioni 36 weka chishiringi chibilioni 41 unenchera ya moyo kwena kiabuna abana bonsi ngonyara bare amasomo abwenerete kuika gokonya abana bare bakuru ase chifamilia chiri chintaka gose chifamilia chiri tsari kwenyara. Mumesikia mambo ya university funding ya kwamba mwaka huu sio hata mwaka huu wiki hii ambayo inaisha, siku 2 zilizopita rais ametangaza ya kwamba serikali inapunguza ile karo ya university by 40% ili wanafunzi wale ambao hawakuweza kuingia university kwa sababu ya karo kutoka Septemba watalipa less by 40%. Vile vile hiyo university na hii TVET hata hizi courses kama hizi, pesa yenu ya kusaidia wale wanataka scholarships na loans inapeanwa kupitia the Higher Education Loans Board. Pia tumeongeza pesa kutoka 36 billion last year to 41 billion this year
an additional 5 billion shillings to support higher education. Kwa hivyo mimi niko na hakika ya kwamba tuko na good program for our education system, and we want it to remain of high quality, relevant, affordable and accessible to as many Kenyans as possible. Chinga kiechecho omoske kindiki nigo akwanere ebitambukiro eserikali yemukire eri gusira chiseme ase chiskuru chobo bundi gose chitivet kindiki nigo atebire nigo abaroki wakorwa ase chiskuru echi chobo bundi babeire bakonyora amahigerio arai aisaine ase boigo chichiro chense ya Kenya chirachie kobaira na koba emiremo. Tika mambo ya tertiary institutions kama hizi polytechnics, kama hii kazi nzuri ambayo tuko nayo hapa, tulikuta enrollment ya wanafunzi katika polytechnics na vocational training institutions kama hii overflow ambayo iko na leseni ya NITA walikuwa 297,000 Kenya mzima. Leo hii katika miaka mitatu tumetoa hiyo idadi kutoka 297,000 to 700,000 students. How have we done it? We have done it by introducing the dual training policy ambayo haikubali mwanafunzi kumaliza kabla hajafanya practicals kwa industry ndio akitoka awe more employable. So it has attracted many students because of increasing the employability. Ya pili, tumeleta program inaitwa recognition of prior learning. Kuna vijana wengi wako kule nje. Yeye ni mechanic, anajua kutengeneza gari, lakini hajawahi enda shule na hana certificate. Mwingine ni carpenter, anaweza fanya meza, lakini hana certificate, hajawahi enda kusomea hiyo. Tunawaleta, lakini hatuwaweki miaka mitatu vile tulikuwa tunafanya zamani, ati ukuje TVET ukae 3 years. Kwa sababu uko na knowledge already. Togo chigokora omwaziri w'obotenu adendwale nigo akwanere obukurumi obwakorekana ase aborokiwa bakora chiskuru cha nursing na bakaiwa amabagayo gukora internship. Aborokiwa kwitania chimisa to merongo ene na batano na batatu 348 nigo baitwe amabagayo maminja nerichiko ase University ya Baraton etangaine na aborokiwa emerongo kianda na kianda. Duare nigo akurere abateresa gose abanas bari babere bagwakanwa inse yo murobero o UHC korene mbari inse yo murobero yo nakoteba nigo barachikumukirigo egetambukiro egetindikerichiko. Over 348 students, nurses, Bachelor of Science, who were posted 1 month ago were recalled, and we recall them because they were posted irregularly and they were posted because of the systemic corruption in MOH, in the Nursing Council, and in the universities. And there are 7 universities. In this region, Baraton is leading. Baraton has 99 students we have recorded who have not graduated. Completion is different from graduation. If you have a completion letter, we will not post you as an intern. We will only post you when you graduate and you show us the certificate. So this morning I have replaced them with 348 who have graduated, who have waited, and who were eligible, and they were shortchanged because of corruption. Number 2, UHC staff. I have the money through Parliament to make you permanent and pensionable. Lakini msiniharakishe, mimi nafanya vetting and verification. I want to pay for the ones who are working and who are around. So far, ile namba niko naye, watu wataenda EACC. The number that we are seeing and the number that people were being paid, there are thousands who are ghost. So msiniharakisha, mimi sina haraka. Hata mkinitumia text, mkidemonstrate, nikimaliza hiyo exercise of vetting and verification, we will post the UHC nurses the day we finish.
and we are about to finish anytime next week. But before that, if you are not a nurse by profession and you have been earning the money of UHC all these years, Nara yokore kionga chinsa ibira senchira yoboikana ikinyento ira nege tokaretira yamona yana manga senchira yoboikana toskari nchenga trene nyaboga veni nyaboka kuraso muna bo imanyiriro wisnero koneke buna chipichechi na maro gingo yekirachira senchira yoboikana. Superstores Nero eduka asorgo nguriga rwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasaje kurigiriya amabati aiga ntobwate team Tembo abo babakolemire mu ase showroom yiga babwata chingoro chingiye chugo kwarigania na boigo chotebereriye kende kensi uraganie bagotebereriye company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unamono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwata Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaje chigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green ubutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokonelia ebintu aserigori elianse kegema asetauniga ya busongo koni bare ebintu asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechiseme asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirogo chibesin nebinde ebinge asenseme ya cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits sabuni nebinde ebenge koni bare soda neki juice asensemo elia yadwa koni bare power saw generator piano neki amplifier mixer public address systems nyange solar panel naboigo asensemeli ya stationery koni bare geometrical set erange jebikoroto chikaram calculator rubber
chitoe semo yende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa sanitary towels ne toothpaste karutari kwiba toothbrush boigo nkoni bali fridge ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asosal wika asure asorgongo rwonsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo Building ange na Smart Lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana na director o Hazan Wholesalers ase ogokairigori na maburi ande amange oratu Sin number 0722 237187. Kila nafsi na ita Tararie ogokwa gwa Joyce Nyamoita Bosire Nyamumbo o Hispania nigare umwana wa Zakaria Oyaro na Nyagusira Tabitha Marao Nyoke Nigare Murugi o Lawrence Nyamumbo Nyabwari Bwentanda Village nigare mukamo mura o Nyagusira Nyabwari na Ndege na nigare muibuli umwabo Mary Kemonto nigare ngina Lilian Violet Caleb Cheba o National Cancer Institute Nairobi Fanny Brian na Stacy nigare boigo ngina Moke Geoffrey Stephen Josephat Alvin na Victor nigare muswati umwabo Esther Eunice Mullen Wycliffe Margaret Doreen na Nyagusira Nora na Uiche nigare mokoyo ya Kibagendi Mchengo Ndemo Peter Lucia Jerusha Ondesta Wanchiri Clemensia Priska Kwambuka Skita na Nyagusira Nyasege na Lucia nigare mokoyoye Chacha Stephen Ndemo Nyagusira Tionko na nigare ngina biara Mutua na Wafula nigare mwana gose abaisemo kanigare ukumu Orina Kirungo Ndemo Jomo Nyandieka Mheshimiwa Ogamba Nyagusira Mumanye nigare moiwa Orina Kamanda Oriero Bosire Nyagusira Mbuki Nyagusira Joyce Nyagusira Nyamoita Bosire Nyamombo Boigo Maina Mukaya Abamo Cheche Oyugi Oteyo Tigo Harrison Bosire Mungare Manyinsa Gatibanda Bange Bangina Mokenigo Bare Joyce Nyaboke Nyanchama Bacheba Mwango Mogere Nyamoita Priscilla Mora Nyagusira Jane Mami Mwalimu Ogara Nyaboke Gatibanda Bange Yareba Mwabo Mweri Isaac Osubo Muriango Charles Edward Bernard Melody Kamanda Bogonko Nyaboke Rose Paul Lea Ngare Jeff Gisiora Ogamba Shem Moke Onyuoki Gichana Naomi Aboteyo Abatigo Abamochache Abamokaya Abakamanda Aba Zablon Gatia Bande Amange nigare Nina Moke Edwin Phyllis Judy Maria Babu Willie Frida Jeremiah Bridget Tabitha Kate Joan Sheila Sagana Jabali, Sylvia, Laura, Diana, Mogiti, McDonald, Zakaria, Violet, Patrick na Abande. Ngare Mochkororia, Omaria, Onyuoki, Nyebituno Ikuruma, Oyaro, Marube, na Nyangweso. Ngare ngina Koro, Getionko, Shadrach, Austin, Barack, Immaculate, Angela, Fidel, Laida, Adrian, Bahita, Malik, Trina, na Davina. Nigo mesangere kano yukobere komoyani yokorekana kiraditko Rose Paul Residence Elan Park Estate room number 211 Syokimau Nabaigo Nyamaharaga Aries Bania Abaigo Entanda Village Mobere Noro Suben Kendi ya Hema Itkoria Alhamis Tarkisan Nebere Ase Ara Niwe Tarkisan Nebere Aria Isbania Ensemo ya Nyamaharaga Kuria Migori County Gatamba Television na Gatamba FM Torangore yaitu kila nafsi na ita Tararie ogokwa kwa Robina Kemamongere oyuro mwana Nyagusira Samuel Ntita no mungina Nyagusira Nyorita Bosbore yaro morugi Nyagusira Mongere Bonda na ningari musubati umwa Nyagusira Anasario Matara Nyagusira Agnes Victoria Nyabeta Francisca Clusters Zebedeo Benedicto Tumbo na Linus Siro yarengina
Concepta, Rose, Nicholas, Frida, Nyagusira James, John, Jane, Jacqueline, Andrew na Peter. Garing na Koro Vincent, Boniface, Nyasera, Stella, Damaris, Mongere, Omwenga, Ongina, Evelyn, Father, Nyanchera, Anastasia, Evelyn, Lydia, Agnes, Nancy, Jones, Nabande. Mobere, nigora rusigwen kendu, tarikinya mutinyo katatumwa koyoiga, Kisi Teaching and Referral Hospital, ekarara ni vitarikisano mutinyo gatano, na katatumwa koyoiga, Nyasaga Village, Marani Ward Meya Kitutu Chache North, Katamba Television, na Katamba FM, Torengre ito. Wewe na mimi tulikotoka, mavumbini hakika tutarudi. Utakuwa kila nafsi na ogukwa kwaraliwe wa Pacifica Osebe Nyakara tujende kuralia ogukwa kumongna Pacifica Osebe Nyakara nigo ali umurugi Nyagusira Samuel Nyakara oino abana baje ngamona Lucy Mbera Nyakara, Benjamin Nyabicha, Josephine Muragwa, Eunice Nyabonye, John Omwange, Boas Okongo, Joyce Kerubo, Daniel Omare, Esther Nyakara, Addition Ongoba, Nyagusira Andrew Nyakara, Nyagusira Aaron, Frida Nyakara, Enoch Nyamuaka, Nabande Abange. Abana bamwabo ngamona Jacob Nyoro, Andrew Nyawanga na Omambia Okongo. Bakabamura baye ngamona Lucy Nyabicha, Estera Omwange, Damaris John, Veronica Okongo, Sharon Enoch, Pacifica Omare, Concepta Aaron, Margaret Andrew Nabande. Nigo ale ngina mokegu chese Esther, Nyagusira Aaron, Nyagusira Andrew, Frida, Daniel Omale, Addition Ongoba, Kenneth, Isaiah, Pacifica, Habel, Naum, Jane, Jack, Keva, Mbera, James, Obara, Jared, Onkware, Joyce, Geoffrey Onsarigo Gatembe TV and Radio, Nabande Abange. Mukamumura omwabo Bruce Nyamao Oyole Nyagusira, Isaac Onsarigo, Samuel Nyawachi, James Kinari, Jackson Getubo, Samson Ombasa na Wilfred Aberi. Mbamwabo Nyaboke Bongoye, Mura, Getubo, Jared, Gideon, Eunice, Musomi, Benjamin, Alice, Kerubo Nyata, Honorable Thomas Ondari Baradiso Bochitendere Ward, Nyagusira Daniel Ondari, Jared Ondari, Mary Ondari, Florence Okyoga, Nabande. Nigo ale kolera ya Ratemo, Nyakiruma, Nyagusira Onyancha, Nyagusira Busibori, Daniel Kiriago, Machogo, Bokea, Nyagusira Onsare, Sakawa, Ongechi na Miss Rose. Abachukuru baye ngamona Faith, Shadrach, Deborah, Linus, Busibori, Shem, Obed, abali bakuru kwa Emmanuel, Mike, Anna, Triza, Edgar, Michelle, Amon, Bethuel, Clemens, Doreen, Peter, Mura, Tivan, Nyakara Junior, Jomo, Perish, Mongina na Kaiva. Mubere nigo ogachire asenkendu ya KTRH na emerobulio yoko mwenia na mumanyiwe. Ukunugo kwatu aralirie komongina Pacifica Osebe Nyakara kuruabutire village Machoge Bas Ward mbu Machoge Chache ime county ya Kisii. Kurua asichi studio cha Gatembe FM na Gatembe Television nigotu atumire engora na magombo chinga kiechi chobokendu obonene.
asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere n'umugusi negukinia umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase kinsemo buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bali kinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere osira okonene ase abalemi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na wa Kenya pamoja sako yonyore obukoreri ubuya ase kinse mubuna obosemiguru y'ubutumiki bw'ikibesa chilon buna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantura muri kibesa ase uri kose mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange patarere chiabis chiabo chire asungu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya kisi sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototarere website yetu www.kenyapamojasako.com. Njama lieta ngoro kwa Isaac Omwenga CEO wa Kenya pamoja sako. Sako ya Wakenya pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chara Wakenya pamoja sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikome na inya chire within gusi wana hintu torono konyo mugusi soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosewa ase sake ese walibatara join please inchubwango mo join tukini esako yeito na gusi yeito esa magenda wa Kenya pamoja you our concern. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'echikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi gusuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe television network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutira ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro ni getibye tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yake simigwitira namba 0741499726 Yobomboli omwanone kiririjane gusi bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje tea Getembe television network wetera Zuku satellite channel number 038 egoki nimirulu ao ya Getembe television network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinimirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku satellite channel number 038 Getembe television network ekeonga kia mwamogusi. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate
no burwire bwasumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngakyo burwire bwe sukari bwo so mubero goime. Hypertension no burwire kera manyinga ko genda ibure so mubero. Walfiti itosomete chinchereza to jokorwa lya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine. Yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka eso kurwari ya marwaire. Nchidende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akurwese mete tuarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza. Uhuru Plaza noerega igamarikiti marigiti guys wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A. Ntubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfit Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibuna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito boigo share na basani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tubase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyariko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeunga kiamamogusie. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate events chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangam na wono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Uhuru Towers somo chobosongo angena AM Taylor samange ba Christmas number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua. Ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nugabest. Namaine enyagitari ye Nugabest nero yuka ebwate okubwa gukorwa obuwenye gwetira chimashin chekerero kurwa ense ya South Korea. Nugabest babiri bakubwenya amarwire ayo achandire omubusibu nabono arthritis amauga amagoro omugongo gwatia ulcers n'amarwire yenda onse aya onse gwetira chimashin chebo chekerero inyuraiga bariko betasindani bariko mana kubekera gusekurusia
amanyinga niko bagutoka imiyu chiwosungu asamagacho a Uru Towers mbarabare nebengi ya Kenya Women lirongo lya kabere gose second floor batarire rero gose obakirisi myasi number 0700-260-518 gose 084-955-717 gose 0705-860-053 ngora mugaka ke na kigwito mugaka okorra tindi bobe obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya ketali yanu ka besti na ande ngimwacha kwa nkoli nyagitali kaki uruti na itana ni gutinya gitali kumanyinga na mente kaki abana bane kuchizindani ntungiro gutungu ni gombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka nagitari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka eto ko bwene ko etera samari ko itana no Diamond Menia muno ikaranse kana mari ko ikaranserete amario kana rawo konya go so asenjera yo mubere elinda ko konye ko bwene mugaka na bono tukware ko nyara ko tarama ko rayali ndialete amario kana rago so mugaka ago konyo mugaka ko konyo konyorosa mikiyera mbuke kabisa no mugongo mugaka ko ni kubuya igesi ndwe senyagitari yitu yanu ka pesti nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macho ndo se mugaka eto ko bwene etera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chiekerero chanuga pesti mugaka apuya mole endo waseo egena nyasaye tumia nuga best ebintu binde byosi tiga na nyasaye weka kurai omenye naenda bwebuya nugo sale no bwato muberogo were tena kaira bali bali tena weka kera ni dini ndo na ndo tuwe clinic kyo muganga ne kyo mongena na bahira tenwek korumba golera machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyare ndo buyare mwaka na wabo cyo chaga orani uyana agocha kwe miaka 85 Nuga Best inchu naye bwenekerie obuwenya bwekene Inche Father Godfrey Ototo omusaceroti omuteneneri we parish ya St. Athanasius Kiendege ase diocese ya Gusii ni imeye county ya Nyamira ko bareganitore ase omochango bwogochangira okwagachwa we sukuru ase engencho yokogendereria na gokonya ekegori kia bono ase okonyora chisemi na boma ya Nyasaye omochango iyo ni igorabe chitariki 10 omotienyo o 5 abarai ime na isiko ya Gusii twabareganirie nabo igo abakristo na ino baria morabategereri na bari mogo turigereria mwensi twabareganirie kiara nino morabagani baita banene incho tobwaterane na kugendereria emirimo ya Nyasaye inyora no mochango bwo kwagacha esukuru ase parish yaito ya mutagatifu Atanasi ali Kiendege chitariki 10 omotienyi o 5 omwaka oyo mwensi mwareganiwe omonguru abe nainwe Nyasaye byonse abasesenia sekretari ya tata nelio mwana nelio moyo mutagatifu amina. Kila nafsi na ita ogukwa kwararigwe wa Pacifica Osebe Nyakara tujende kuralia ogukwa kumongna Pacifica Osebe Nyakara nigo ali umurugi onyagusira Samuel Nyakara oino abana baje ngamona Lucy Mbera Nyakara Benjamin Nyabicha Josephine Muragwa Eunice Nyabonye John Omwange Boas Okongo Joyce Kerubo Daniel Omare Esther Nyakara
Nyakara, Addition Onguba, Nyagusira Andrew Nyakara, Nyagusira Aaron, Frida Nyakara, Enoch Nyamuaka, Nabande Abange. Abana bamwabo ngamona Jacob Nyoro, Andrew Nyawanga na Omambia Okongo. Bakabamura baye ngamona Lucy Nyabicha, Estera Omwange, Damaris John, Veronica Okongo, Sharon Enoch, Basivika Omare, Concepta Aaron, Margaret Andrew Nabande. Nigo ale ngina mokegu chese Esther, Nyagusira Aaron, Nyagusira Andrew, Frida, Daniel Omale, Addition Onguba, Kenneth, Isaiah, Basivika, Habel, Naum, Jane, Jack, Keva, Mbera, James, Obara, Jared, Onkware, Joyce, Geoffrey Onsarigo Getembe TV and Radio, Nabande Abange. Mukamumura omwabo Bruce Nyamao Oyole Nyagusira, Isaac Onsarigo, Samuel Nyawachi, James Kinari, Jackson Getubo, Samson Ombasa na Wilfred Aberi. Mbamwabo Nyaboke Bongoye, Mura, Getubo, Jared, Gideon, Eunice, Musomi, Benjamin, Alice, Kerubo Nyata, Honorable